Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat Tajuk. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kalian sehat-sehat selalu ya. Jadi hari ini aku sudah melakukan vaksin influenza yang kedua, karena vaksin ini diulang per tahun ya. Kenapa sih kita itu harus vaksin flu? Tujuannya agar kita tidak sering mengalami flu yang berat. Kalau pengalaman aku sebelum aku divaksin itu, aku kalau misalnya kehujanan, terus kena asap-asap pembakaran, asap rokok, asap pembakaran sampah, dan habis bersih-bersih rumah mengalami batuk-batuk dan pilek. Tapi setelah divaksin ternyata keluhan seperti itu sudah tidak ada lagi. Padahal kalau kita mengalami sakit flu, kita pasti mengalami sakit pening, tenggorokan sakit, dan bersin-bersin. Dan alhamdulillah keluhan itu sudah tidak merasakan lagi. Bagi teman-teman yang belum tahu bagaimana sih vaksin influenza ini, bagaimana penyuntikannya, sakit gak sih, dan kenapa mau divaksin, tonton dulu video ini ya. Ini video teman-temanku yang udah ikutan vaksin influenza, jadi bisa share ke kalian bagaimana pengalaman mereka saat disuntik vaksin influenza. Hai, nama saya Nita. Nama saya Deni Purnamasari. Halo, nama saya Winda Akmalul Uyun. Nama saya Nuwun Rafiqatul Zulfa. Nama saya Gali. Nama saya Retno. Kenalkan, namaku Sila. Saya sudah siap divaksin karena untuk kesehatan saya sendiri. Perasaan waktu mau divaksin sebenarnya ya deg-degan sih, karena memang takut jarum suntik. Tapi setelah disuntik sih nggak apa-apa. Perasaan kalau mau divaksin itu rasanya tuh seneng sih, soalnya kan bisa terhindar dari virus seperti itu. Perasaan awalnya sih takut, tapi ya diberanikan diri. Ya perasaannya sih biasa aja sih Mbak, udah biasa disuntik juga Mbak. Jadi ya nggak apa-apa sih, biasa aja. Perasaan saya mau divaksin agak deg-degan, takut. Perasaan saya waktu mau divaksin itu gemeter, takut, sakit nggak nanti kalau divaksin gitu. Terus juga takut nanti setelah divaksin ada keluhan-keluhan yang lainnya begitu. Cuman saya mantap aja, saya pasrahkan sama Allah. Disuntiknya sih nggak kerasa sakit sih, karena ya ini aja sih udah kebiasaan ya. Untuk saat divaksin itu rasanya tidak sakit sih, saya kan udah terbiasa dengan jarum suntik. Tidak sakit. Nggak sih, kayak disuntik biasa aja sih ini sih. Cuman ya agak kayak digigit semut biasa kayak gitu ah. Udah biasa disuntik kan, udah sakit sih Mbak. Saat disuntik rasanya sedikit sakit, tapi ya biasalah. Ternyata setelah disuntik itu, pada saat disuntik nggak sakit loh, nggak sesakit yang saya bayangkan, hanya nggak kerasa tiba-tiba udah selesai gitu. Rasanya ketika mau divaksin biasa aja sih Kak, soalnya sudah pernah vaksin sebelumnya dan nggak takut sama jarum suntik sih. Biar sehat aja Kak, soalnya kan sekarang pandemi, jadi kita takutnya ada apa-apa. Karena untuk biar akunya terlindungi aja sih Kak, jadi mau divaksin. Alasannya kenapa mau divaksin itu karena mungkin dengan vaksin kita akan meningkatkan kekebalan jika nanti kita terkena influenza, kita masih punya kekebalan yang cukup tinggi untuk melawannya dari dalam. Itu alasan kenapa mau disuntik, karena vaksin itu kan untuk menghindari kita dari virus ya. Jadi oke-oke aja. Tujuan ikut vaksin biar sehat aja, karena selama ini kan ada pandemi, takutnya kan ya kalau keadaan fisik nggak enak kan juga nanti takutnya tertular virus. Ikut-ikut teman aja sih Mbak, nggak tahu juga. Pada divaksin saya juga disuruh vaksin juga sama perusahaan, jadi ya
vaksin. Alasan mau disuntik ya dari teman-teman juga udah pada disuntik, terus biar badan sehat juga bisa mencegah untuk penyakit tertentu. Saya baca-baca di buku gitu, kalau ternyata manfaat dari vaksin itu banyak sekali. Jadi yang saya ingat itu ketika seseorang sudah divaksin, ketika kena suatu penyakit, dia nggak separah ketika orang yang belum divaksin. Itulah yang memotivasi saya untuk ikut vaksin saat ini. Nah, itu tadi pengalaman aku udah disuntik vaksin influenza. Mungkin buat teman-teman ini bisa jadi pilihan buat kalian yang sering mengalami flu. Jadi dengan disuntik vaksin ini kalian sudah tidak mengalami yang namanya gejala flu yang berat. Nah, ini adalah vaksin influenzanya. Vaksin yang dipakai kebetulan mereknya adalah Vaxigrip Tetra. Vaksin ini itu fungsinya untuk mencegah masuknya virus influenza ke dalam tubuh kita. Jadi perlu diingat bahwa kalau kita udah suntik vaksin influenza, tidak jaminan kita tidak bakalan mengalami batuk dan flu. Karena vaksin ini tujuannya adalah untuk mencegah penyakit yang disebabkan oleh virus influenza. Jadi jangan berpikir kalau sudah suntik vaksin ini, wah aku nggak bakalan lagi batuk flu nih. Tapi kalau misalnya kalian terserang flu dan batuk, itu keluhannya tidak menjadi berat. Nah, itu tadi kegiatan aku hari ini disuntik vaksin influenza. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Dan jangan lupa ikuti terus channel ini agar kalian bisa tahu kalau aku lagi upload video-video yang lain. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye.